Амды алайзар сыхча Мерген Иргит, Ағбан. Толдыр пирер чонның алыптығ нымағын «Хан Мерген», пазылған Макар Константинович Добровтың. Аяғы чазыда пола, Халнар Али ойлап чӧрчедір. Алтон алып хадарып, ай соонаң сӱріс чӧрчелер. Ӱс часты пола, ойлап парған, Арғалах сынның ӱстӱне сығара. Алтон алып, ай соонаң ох сыхча. Ине кулинҷе хара тас полтыр, Ине кулинҷе хара тастың кӧлеткізінде. Чады позып істі. Алтон алып оолахты сӱрізіп майых партырлар. Улуғ чобағда чадып чоохтасчалар. Че ам хайдар парар, иргі кирі узир. Пісте узуҷаң ох пісті Парғалах сынның ӱстӱнде. Оолахты хаза ла чадып узып істілер. Оолах усхунып кӧрзе, Алтон алып прайзы узубыстыр. Харах табызы хан тигірге істілче. Оолах кӧлҷе отарали чылыбысты, Арғалах сынны азыра чыл парыбысты. Алтон алып пір нимені піле чоғыллар. Пір нимені туя чоғыллар. Арғалах сынның озарында тохтап, ӱс частығ оолах азах ӱстӱне турып алып сағын тур. Хайди піди Алтон алыпха хадартып чатчаң тӧреміл тіп сағынып, Ах талайның пилтірін кӧрҷеңмін. Хайдар кірчеткен суғ полҷаң тіп, ойлап сыхчых Арғалах сынның тӧбін Ах талайны хастада. Иде парир полах, тоғыс кізінің хуҷа читпес. Тіт тағасха учура парған, чилегізінің ходыра тартып алған, тискер пазынаң таянып алған, хырдаң хырға сегір чадыр, тағдаң тағға халап чадыр. Ой. чӱгӱрген, Ах талай пилтіріне читкен, анда пір кӧрік турып чадыр, Ах талай ах партыр. Ағып теңіс талайға кіртір. Теңіс талайның узы-пазы кӧрінминче. Оңдайын тапча, пірдее чоғыл. Анаң андар ол ах сағын тур. Че, мин Ах талайның пазынзар чидим, хайдағ чирдең сығып ахча полҷаң тіп сағынып, Ах талайның пазынзар чӱгӱр сыхчых. Чудызының иді, чолда халчатхан осхас полахтың, табынының иді, тағда халчатхан осхас полахтың. Ӱр ас чӱгӱр париғанда, хайда-хайда ах чазы, хуба сӧлнің ортазында апсах кізі удур килчадыр. Ол ах тохтабысхан. Апсах кізі тур полысхан. Аар сӱр тӱс парған апсах кізі полтыр, хабының неңе артын салған. Изен ме минде, полах, тіпче. Ол ах изенӧк миндӧк, ағаң, тіп. Хабын апсах кізі тӱзіре чирге сал салды. Анаң андар хабарлас чоохтасчалар. Ырах парчазың ма, ол ах, тіпче. Ол ах удурох чоохтапча: мин, ағаң, Ах талайның пазын кӧрерге парчам. Хайдағ чирдең сығып ахча полҷаң тіп. Апсах кізі чоохтапча. Е, палам, син ниме Ах талайның пазын кӧрерге парчазың? Ах талайның пазында кізі дее чапсых ниме кӧрҷең чоғыл. Ах талай ах тасхылдаң сығып ахча. Анаң андар чоохтапчадыр: син Ах талайның пазын кӧрерге парба. Мының паризың теедіг дее тың ырах нимес чолның хазында чиркінік чи соба турған полар. Ол чи собаға кӧленіп чадарзың. Читі позырах тиртерлер улуғ чӱгӱріснең. Чібектің ирін чир сӧдіріп парчалар, чир чіли чілбілезіп парчалар, куйун чіли хойбылазып парчалар. Чирде тиңмессің ол ах ол читі позырах атха, оларның соонаң килер чалғыс позырах ат. Улуғ чӱгӱріснең ӧкерті. Кӱмӱс ӱзер урған полар, кӱрелік чӱген сухан полар, чібектенең чир сӧзіріп париған полар. Аның соона Хуба пӱӱр ойлап одырған полар. Хуба пӱӱр ахсын назыныбысхан полар. Алтындығ ирні чирге тепчеткен полар. ӱстӱндегі иріне пулут аразын пирчеткен полар. Син ол хан позырах аттың чібек тініне чапсыныбызазың. Чібек тініне чапсыныбыссаң, хуба пӱрчет парар. Хара чирге кіргені чох полар, хан тигірге сыхханы чох полар. Ана ол хуба пӱрчетерлік аңның оолғы Харамал полҷаң, читі тамчыр алтында чурттығ. Ол хан позырах атты чібек тінінең чирде салбассаң, ӱстем чирні ӧтіре сині сӧзір парар. Чолның хазында учурир пу хусхас чіркенек чиис оба. Ол чиис обаға алты-читі сари тартырзың чібек тінін. Анда ла тохтир хан позырах ат. Анаң тохтат полбазың хан позырах атты, холдаң позыдыбыссаң, паза хатап ол позырах атты ӧлгенче тут полбассың. Ана ол мӱнҷең адың синің. Ол хан позырах атты тохтадып алзаң, кисчең кибін кизінтерге дее полар, атчаң, сапчаң алынтерге дее полар. Анаң парарзың, ырах нимес парзаң, Алтын кӧл полар. Алтын кӧлге читкеліг ӧк хан позырах атты тастирзың. Позы Алтын кӧлнің азаанзар парып, от аразында чадарзың. Ӱс хуу хус учух килерлер. Пірсі Алтын кӧлнің пазында тӱзер. Пірсі Алтын кӧлнің хыринда тӱзер. Пірсі Алтын кӧлнің азаанда тӱзер. Хуу киптерін суста сілігібізерлер. Алтын кӧлде ӱс пасха чирінде ӱс хыс полып, суға кірерлер. Син Алтын кӧлнің азаандағы суға кірчеткен хыстың хуу кибін алып аларзың. Ікі хызы хуу киптерін кизіп, учухыбызарлар. Пір хызы чат халар, ана ол арҷаң хызың синің. Ол ӱс хыс ӧспеҷелер, Кӱн ханның хыстары полҷаң. Улуғ хызы Ай Арығ, ортын хызы Кӱн Арығ, синің аларың Хан Арығ. Че анаң андар хызын позыңның чолын позың пілерзің. Ол ам пу хапты иң ниме кӧдіріп сал пирді. Ол ах пастап кӧдіріп, апсахтың хабын тіске ле читіре кӧдірген. Арығ кӱзі албинча, албах саа читпинче. Тӱп азин чарайзыранып кӧдіргенде, кӧксіне ле читіре кӧдірген. Ӱзінҷізін кӧдіргенде, пар-чох кӱзін пазына сал киліп, апсахтың иңніне чадап ла сығарған. Ол ах азахтарын тыс алтынҷа чирге кире пасхан. Апсах кізі чохтан чадыр. чӧрчатсаң, хаҷан полза алып ох полғайзың за. Алып таа ползаң, кӱстігбін тіп кӱчіркебессің, алып індіг мадырхабассың. Мына пу хаптың ары хара чирнің хап чарымы полҷаң, хан тигірнің кӧк сабазы полҷаң. Пасхан ізің тайлыхпас полар, чӱрген азаң сӱрлікпес полар. Арадың ады Пирим оолах, хорс солаң хығыр Пирим оолах. Арғаа чирінде чӧрчетсең, ады чох адай тирлер, адазы чох сурас тирлер. Хан полар хатығ, ханнығ хылыс адалығ, хаңар хой чіліг, хан полар хатығ, Хан Мирген пол, чарир ба, оолах? Чарир, чарир, тіпче оолах. Апсахтаң азаан алты хати тӱскен, ахсына читі хати ох санған. Анаң андар апсах кізі тапсапча: «Оолах, ар хылчаңны адах». Ар хылчаңны пасхан оолах. «Пеер кӧрдек». Пеер хара пасхан оолах. Апсах таа чоғыл, ниме дее чоғыл. Анаң андар оолах ойлап парир. Ӱр ойлаан, ас ойлаан, чол хазындағы чиркінік Чи собаға читчік. Чи собаның кӧлеткізінде кӧлі чатчадыр. Ӱр дее, ас таа полбаанда, читі позырах килділер. Чолҷа улуғ чӱгӱрістең иртчелер. Чібек тінін чир сідіріп парчалар. Чел чіли челбілезіп парчалар. Хуюн чіли хойбалазып парчалар. Ай-ху. Оолах чирде тиңмеҷек ол читі позырах атха. Оларның соонаң киле чалғыс хан позырах ат килген. Улуғ чӱгӱрісті итчелер. Кӱмӱс изерін урунтыр, кӱрерік чӱгенін соғынтыр. Чібек тінін чир сідіртір. Соонҷа Хуба пӱӱр ойлап одырчадыр. Хуба пӱӱр ахсын азынып парча. Алтындағ ирні чирге тепче, ӱстӱндегі ирні пулут пирче. Алып тӧреен Хан Мирген аттың чібек тініне чапсыныбыза пирген. Ікі холына сали тудып, наа ни одыр киліп тартыпчадыр. Аран чула хан одырған, чо чанынаң пір хырып хойып чӱгӱрчедір. Алып тӧреен Хан Мирген анда-мында ла тын пазында чілбестен парчададыр. Хуба пӧр кӧрзе, чит парған, хара чирге кіргені чоғыл, хан тигірге сыхханы чоғыл. Анаң андар алып тӧреен Хан Мирген хан позырах аттың узында сӧзіріл парған. Кӧрзе, чолның хазындағы чиркінік чи соба тур. Чи собаға алты-читі сари тартхан чібек тінін, чи соба хыймырын чіле пілдірген, хара чир хада тыдырын чіле пілдірген, хан позырах ат турыбысхан хохырбиннаң. Хазырадаң халчабас пол парған алып тӧреен Хан Мирген кизін тергедегі кибін алып кизібіскен, иңнің киптен осхас, чарнына чапсырған осхас. Анаң андар хан позырах аттың изеңе тӱбін типкен, изер ойына одырған, тоғыр алдыра парыпчадыр. Иди парчатса, алтын кӧл турыпчадыр. Хан позырах адын ағас тыхчырның хыринда турғыс салды. Позы алтын кӧлнің азаанзар парып, от аразында чадып алҷых. Ӱр дее, ас таа полбаанда, ӱс хуу хус учуп килділер. Пірсі алтын кӧлнің пазында тӱскен, ікінҷізі алтын кӧлнің хыринда тӱскен, ӱзінҷізі алтын кӧлнің азаанда тӱскен. Хуу киптерін суста сілігінібіскеннер. Алтын кӧлде ӱс пасха чирінде ӱс хыс полып турыбысханнар. Эй, алып тӧреен Хан Мирген, алтын кӧлнің азаандағы суға кірчатхан хыстың хуу кибін алып алды. Азах ӱстӱне турыбысхан. Хыстар Хан Миргенні кӧрбинең кӧлдең сығара ойласханнар. Ікі хызы хуу киптерін кизіп учуғыбысханнар. Ӱзінҷі хызы хуу кибінзер парза, орында чоғыл. Хан Мирген алып кізі хуу кипті тудынып чӱгӱр парир. Ол хыс ай соонаң ох ойлапчадыр. Хуу кибімні хайдар апаризың тіп. Алып тӧреен Хан Мирген хуу кипті тудын салған турчадыр. Ол хыс андох чит килген, хуу кибін килепчадыр. Хан Мирген пирбинчадыр. Хан Мирген чоохтапчадыр. Минің ипчім полар полза, хуу кибің анаң пирем. Ол хыс удур ох чоохтапча: «Хайдағ кізізің син, алып? Мині ипчің идіп, хонарға итчең нооза полҷаң. Ахчазы даа ху кибімні алып, арға-чонға кӱлкі итчең нооза полҷаң. Алар ползаң, адам Кӱн ханның чиріне аран-чула хан позырах чит полбинча ба?» Хан Мирген Хан Арығ хыснаң чоохтазып ас полбин: «Я, анзы андох», — тіпче. Хан Арығ хыс анаң андар сурчады: «Но теенің палазызың, ады-солаң кем полчады?» Хан Мирген Хан Арығ хысха чахсы нандырча: хан позырах аттығ, ханнығ хылыс адалығбын, хынар хой чіліг, хан позырах аттығ Хан Мирген полчам. Хан Арығ хыс чоохтапчадыр: «Мынаң парып, пабаңнаң сур. Ханнығ хылыстаң азыраан халтыраастығ хара тый пар. Ол хара тый хахпахтығ хара хаяда пиктегде турча. Халтыраастығ хара тыйны хоғдырып, Ах талайны тӧбін парарзың. Иди паризаң, кизек тайға учурир. Кизек тайғада аң пазы полар, чоохыр тӧктіг. Аң пазы алып, арыс тӱсіріп, халтыраастығ хара тыйға тудырып, аны анда ӧдірерзер. Терізін сойып аларзың, аның терізін ибіңе ағыларзың. Анаң піс ӱс пиҷе учух килербіс. Аң пазы алып, арыстың терізін хара азын таң атханҷа истеп саларбыс. Иртеннең ирге кире сағаа тон тік саларбыс. Чоохыр алып, арыстың терізін тонны кисең, хаҷан даа сағаа ағырығ чухпас полар. Хайа, ху кибімні пир». Хан Мирген пілінмин дее халтыр, ху кибін пирібістір. Хыс ху кибін кизіп, чоғар тырлап учуғыбысхан. Хан Мирген ахтик чат халған. Анаң андар Алып Тӧреен Хан Мирген аран-чула хан позырах аттың хатығ ахсын чара тартыпчадыр, халын позына хамҷы сапчадыр. Аран-чула хан позырах ат халых тастап, ӱкӱс салған. Ай, парар чирлеріне ара хонмин парыпчадыр, айның чалбаан кӧп тобырчадыр. Чыл парар чирлеріне читі хонмин парыпчадыр, чирнің чалбаан кӧп тобырчадыр. Чарыт тепкен чирлерінде чалбах кӧллер пол парып одыр. Чалбах полған ол кӧллер. Чирге-суға читісчадыр, арғалығ сынның ӱстӱне сых парҷых. Арғы сарин харап кӧрібізіп, пирде ахсар полған аал турыпчадыр. Ах талайны хасти албаты чон чуртап парды. Аалның пазында ах торғай турыпчадыр. Ах чазыда ах сарығ мал чорыпчадыр. Арғалығ сынның ӱстӱнде иди турчатса, Алып Тӧреен Хан Мирген, арғалығ сынның арғы саринаң хан позырах аттығ апсах кізі киліпчадыр. Содаң киндір хамҷы тудын салтыр. Изен ме, мындағ Иртабан, тіпче. Хан Мирген: Изенӧк, мындӧк, тіп сурынчадыр. Син кем теен апсах полҷаңзың? Хайдар піди хамҷылығ чӧрчезің? Хамҷылығ апсах удур ох чоохтапча: Я, хан позырах аттығ Ханнығ Хылыспын. Алнында анам хостап парирып, ӱс частығ оолам полған, ибде халдырып, алтын алыпха хадартып салғам полғам. Хатығ чарғы чахаан пир парғам, ырах-узах парбаңар тіп, ырах-узах ойлатпаңар тіп, кӱзер кізін кӱзідеңер. Аңнап хостап айлан килзем, алтын алып, арғалығ сынның ӱстӱнең ӱс частығ оолам чідірібістілер. Ам аннаңар алтын алыпты алты ойның озарында читінҷі ойны чиртіпчем, оолымны табыңар тіп. Тоғыс хулас киндір хамҷымны содаң полғанҷа чиртіп парим. Алтын алыптың отызын чоо чиртіп салғам, ам оларны ох чиртарға чӧр килдім. Син кемнің палазызың, оолам? Ырах па, чағын ма парчатхан кізізің ме? Я, тіпче. Хан позырах аттығ Ханнығ Хылыс адалығбын. Иҷем Хаңыр Хойны хан позырах аттығ Хан Мирген полчам. Анаң андар Асхан хус чіли танызып чоохтас турлар Ханнығ Хылыснаң Хан Мирген. Хан Мирген кӧр турза, арғалығ сынның ол саринаң 30 чаа алып килче. Азах чоохтары тайах таянып килчелер. Хол сынғаннары хол палғалған килчелер. Хатығ ла сӧӧктері халтыр ӧстезіп-містезіп килчелер. Хан Мирген чоохтапча: пабам полған Ханнығ Хылыс алтон алыпта пір-пір очох полған. Мин оларнаң хада ааллар ла чӧріп, арғалығ сынның ӱстӱне сығып, ине кулинҷа хара тастың кӧлегінде чадып, узаҷах полып, алтон алып, мині кибір чадып. Узуғлабысханнар. Ол арада кӧлҷе мин турып, оттар ла чизініп ойлабысхам. Хан Мирген пазох чоохтапчадыр: чоо чиртіп салған алыбың тіргіс, Азах хол чох иткен 30 алыпты азахтығ холығ ит, пабаң. Ӧкістедір бе, чабысты чаба пас па, Алтон алыпты чон аразына хос, пабаң. Ханнығ Хылыс Хан Позырах адын айландыра тартхан, 30 алыпты тіргізерге парыбысты. Хан Мирген арғалығ сын тӧбін саблат парған. Ах торғағ ибгі хырина читкен, алтын сарчынға Хан Позырах аттып алған. Алып позы ах торғағ ибге кире пастырған. Изік азып, изен пирген. Иркін алтап, миндізін пирген. Изенӧк, миндӧк, тіпче айдынның ээзі иней кізі. Иней кізі тлаас сурып одыр. Ноо теенің палазызы полҷаңзын, ноо теенің иркезі полҷаңзын? Хан Мирген удур ох чоохтапча, Хан Позырах атты, Ханнығ Хылыс адалығ хаңар хой чилік. Ам аян парғам, палам айланған ноо тіп, хаңар хой инейнің ӧрінгенінің азағы чирге тиңминче. Асхан хус чіли танызып чоохтас турлар. Алтын астығ толын тартхан, ас тамахтың тадылин тимнеен, пар тамахтың пазын салған. Алтын астығ толға одырып, аарлазып, иркелезіп одырлар. Арғалығ сынның иң килген алып тӧлін Ханнығ Хылыс 30 алыпты тіргізіп алтыр. Хол сынғаннарын холығ иде имнеп килтір, азах сынғаннарын азахтығ иде имнептір. Хан Мирген ибінең сых киліп, Ханнығ Хылыс пабазына тапсапча. Саны чох чылғызының хызырын талап соғып азыра, хойның позы симіс сілекезін талап соғып азыра. Эй, анаң андар алып тӧлін Ханнығ Хылыс Алтон алыпты чылғызының хызырын талап соғып азырапча. Хойның позы симіс сілекезін соғып азырапча. Алтон алып иргеде хайдағ полған, сах андох орнына тоғыс палдырар. Асхан позыбысты айландырды Хан Мирген, осхан одыбысты танысты Хан Мирген. Хайзы алыптар тіпчалар. Хол чох пол парған позыбысты холлығ иде иттірген Хан Мирген. Азах чох пол парған позыбысты азахтығ иде иттіртір Хан Мирген, тіп алғыпчадырлар. Хан Мирген. Чазың узах ползын, чарының хатығ ползын, иңнілігі пастырба, иргектігі сиртетпе. Анаң андар Алтон алыптың хуттылары тоозып, харахтары хызарча. Алып тӧреен Ханнығ Хылыс Ах Торғай ибге кире кірген. Хан Мирген оолғынаң аарлазып, сыйлазып одырлар. Мирген Иргит.